Iyi ni nyanja ya chikombi, tiye tonse tisambile imo. Oyimba wa zaka 19 ali okonzeka sopano kukwatira ex wake wa Gibo Pearson. Mwaziziwa bwanji mukhale pamenepo titambalale timve nkhani yonse. Oyimba wa zaka 19 zakubadwa amene ndi Laibi Salima wakonzeka kulowa mbanja sopano. Oyimba wa zaka 19 zakubadwa amene dzina lake lapansonkho ndi Ibrahimu Banda koma amadziwika ndi dzina lakuti Laibi Salima akukwatira pa 12 Oktoba mchaka cha 2024. Laibi Salima akukwatira mkazi otchedwa Triza Nsungama wa zaka 27 zakubadwa. Laibi Salima anadziwika zaka zitatu zapitazo m'mayimbidwe nyimbo zake monga unali kuti mtendere mzungu komanso ija amati moyo kungotchula zina zochepa. Laibi Salima ndi mnyamata ochokera mboma la Salima ndipo atadziwika kuti ku Salima kuli kanyamata kena komwe kakuyimba mwaluso management ya Makosana yomwe ili ndi Makosana Facebook page inayamba kumpanga promote oyimbayo. Kenako anazasayinidwa ndi In-House Media imene mwini wake ndi Chekalonda amene amadziwika ndi dzina lakuti Blackjack. Kenako In-House Media inamusiya oyimbayo pa zifukwa zina zimene sanabwere pagulu ndi kuyankhula kuti anamusiya chifukwa chani. Laibi Salima mchaka cha 2021 anali ali standard 6 kwawo ku Salima koma sukulu anayisiya kuti azipanga za mayimbidwe basi. Ndikutanthauza kuti bwenzi panopa Laibi Salima mwina ali form 1 kapenanso mwina akubwereza standard 8 sitingadziwiretu. Kukamba za Triza Nsungama yemwe ndi mkazi akulowa mubanja ndi Laibi Salima. Kwa anthu amene mwakhala mukuzisatira za social media, munthuyu mutha kumukumbukira chifukwa ndi uja mzaka zapitazo anachitapo mpungwepungwe ndi oyimba uja dzina lake Rashile kuti ndi bebe mama wa Rashile. Mu nthawi imeneyo Rashile ankati mwana wa Triza Nsungama ndi wake pamene Triza ankakana ponena kuti mwana wakeyo bambo ake si Rashile ayi. Tangoganizani kuti muziyankhula kuti mwana wakuti uja ndi wanga pamene mayi yake azikana kuti ayi mwana si wako, mwana bambo wake ndi kumudziwa ndine. Iyitu inali nthawi imene pa social media panawirira kwambiri makamaka pamene Rashile ankakakamira kuti ayi mwana ameneyi ndi wanga akufanana ndine pamene mayi yake amwana ankati ayi mwana ameneyi si wako. Ndipo Triza atachoka polongolozana ndi Rashile anakhalapo pa ubwenzi wa masiku ochepa kwambiri. Panopa mwazisomoza yawe oyimba uyu Laibi Salima wa zaka 19 zakubadwa ndi amene wapanga mphumi kutengeratu chiphazuwa ichi Triza ndipo pa 12 Oktoba mchaka cha 2024 akulowa mubanja ndi mkaziyo. Kodi inu Laibi Salima mukulumbira kumutenga mkaziyo Triza Nsungama kumukonda mpaka na imfa izakulekaniseni? Oyimba angapo amene ndi achinyamatabe mpaka na panopa sanapange bwinobwino chisankho chawo chokuti azakwatira kapena ayi. Mwachisanzo oyimba ngati Tigrene mpaka na panopa sanakwatire. Ndipo oyimba ena amene anabolezapo kale ena angokhala pa chibwenzi cha serious koma ena anasankhabe kukhala anthu osakwatira. Dzina langa ndine Sam Mavita. Please onani video imene ili pa screen ndi cholinga chakuti muzitha kundisatira bwino ma video anga koma musaiwale ku subscribe.